Nkokheli ndifuna ungena kanye kule ndawo uthetha ngayo. NdingumXhosa mna wase-Eastern Cape. Xa ndimamele laa nto ithethwa ngulaa mfo okanye ngulaa comrade phaa, andikaboni into inobangela uba ngabana singamaXhosa thina especially walapha e-Eastern Cape uba ingasikhathaza. Yinyaniso emsulwa leya ithethwa phaa. Qha iba zindlela ke zothetha into, le ndlela uthetha ngayo ke, kodwa ke andikaboni into mna inobangela uba masisukume. Yinkokheli, mandikuxelele nje inyani into engasoze uyilibale eyenzeka e-Eastern Cape. Apha ingathi sihleli singamakhoboka. Apha nkokheli umzekelo ophilayo. Umzekelo nje ophila, njengomzekelo ophilayo. Nantsi indlu kaMandela phaa icangwendlela. Kunetha imvula kwezi veki, kukho abantu abalele phandle. Akulelanga mntu kwakulana. Akho mntu ukhoyo kwakulana. Igadiwe ngamapolisa, kukho abantu abalele phandle. Including abantu abaphaa elanteni, elanteni, kule ndawo kaMandela. Kodwa nkokheli ndikuxelela uba ngabana xa ibinokwenzeka e-KZN lana, umsholoza bezabathatha abantu abangenzi ngapha, ngena ngento endiyaziyo. Apha nkokheli kukho abantwana bezi families abatshatileyo abangabazukulwane basebenzisa isibongo sikaMandela. Soze balamba abo bantu, soze bahlale ecangwendlela abo bantu. Nabantwana bakaMantashe soze balamba, usesizukulwane soze balamba abo bantu, soze balale ecangwendlela. Sanufuna zingathethwa zikombreni sinyana. AmaXhosa most of the time ayathengisa konke la maqabane ukuze atya inyembezi zabantu abahluphekileyo base-Eastern Cape. If asiyithethi loo nto sabakana siyongo i-MK. Ngokufuneka kuthethwe inyani apha comrades. If ucomrade okanye lo mfo kuthiwa nguMantashe utrita abantu ngolu hlobo loba ngabana uthethwa ngento ze-tribalism, masithethe nathi e-Eastern Cape. Because e-Eastern Cape sihleli ebumgqwayibeni ngeyona ndlela. Kunetha imvula kule veki yonke. Ndibukele ii-comments zabantu abanendawo lala banikwa imingqungu yokutya, ikutya lokuncinci. Bathi hayi kufine kuyalungiswa. Kufine kuyafine kuyalungiswa njani? Ungangalala endlini yakho okuba uthi right loo nto, kufine kuyalungiswa. Umntu azawulala kwakhe ngevoti yakho. Yabo? So yile nto ndingayi-understandiyo. Uyabona ke nkokheli inyani uba ngabana asifuni ithethwe, sizaba-rongo. If inyani asifuni ithethwe, jonga umzekelo wakho, siyithetha yonke le mihla. Apha senzelwanga nto nguMbeki thina, asenzelwanga nto nguMandela thina apha, asenzelwanga nto nanguye nam upresident kwaba president. Umntu ayesihoyile apha ngumsholozi nkokheli. Iiprojekthi ezinkulu esenziwa ngu-JZ apha e-Eastern Cape, but asikwazi uyithetha loo nto. Salaqanga bana kuthethwa ngamaXhosa ngokuthengisa kwawo siphakathi. Comrades siyathengisa, balamba abantwana babantu e-Eastern Cape. Ubuyazi loo nto nkokheli uyithetha uba ngabana kukho abantu ukuze batye e-Eastern Cape, batye ukutya okanye batye i-treatment funeka botye ubulongo benkomo. Uyazi loo nto le? Ndithetha uba e-Eastern Cape ziyafihlwa zona. Kukho abantu abatya ubulongo benkomo ukuze akwazi utya i-treatment yakhe. Uyeva? Kukho abantu umntu angazazi noba uzawulala phi na, kunzima makenzela ibhlorho ukuze awele ebhlorhweni uwela ngembombosi. Umama umdala sithi isidima somntu omnyama. Next thing xa sigxekwa singamaXhosa kukho umntu omoshileyo ongumXhosa odelela enye uhlanga, siphinde sifuna umdifenda. Never ever. Asityi kwaMantashe thina ukuze sitye, okanye kwaMabuyana okanye nakuye nabanamntu, asityi kuye. Funeka sithethe inyani apha. Asikwazi ukufa indlala zicomrades kodwa sithi umntu xa ithetha inyani ehlukumezekile sithi amaXhosa ngumthetho wawo, ayayidifenda into engekhoyo. Phakamani Eastern Cape, sanilwele kudlala nabantu abalapha ku-MK abazawuhlala uxela apha, abantu besiza kule gruphu bazawuxela. Kodwa apha abantu babo babaxelela inyani bangabana apha sukani ekuvoteleni i-ANC enganenzeli into for a years. Votela njani i-ANC? Akunandawo uhamba. Votela njani i-ANC uhlala egalini? Votela njani i-ANC ulala ungatyanga? Sidima sakho siphi? Uyabheka ecangwendlela uphethe i-level yayintle ngelo xesha ithi gotyolelana. I-skill sakho naso ukwazi usebenzisa. Iqala apho into omntu omnyama nomntu ohluphekileyo wase-Eastern Cape ongumXhosa. Thethela amaXhosa akhe. Funeka sike siyeke sixelelwe zezinye intlanga ngoba uwiki bethu because uwiki. Jonga umzekelo ngoku amaqabane simane sibakleyima abantu, sibakleyima kokoko abantu. Wonke umntu samkleyima apha senzekela ntoni? Bonke abantu bazipoliticians e-ANC makhulu naba apha bazi nokuza e-Eastern Cape. Uza umntu xa ezokudelela, yeva, akubonisa imali yakho uba ingakanani. Never. Asithi ze sitye thina, sitye kuba sithi ze sitye thina. Thina siyayazi futhi uba imvelaphi yethu. Yeva, but usumyeka umntu xa ethengisa comrades. Esafokethisa elinye ihlanga, awukwazi uyenza loo nto. Kodwa ubuthi mamntu makabe nendlela ethethe smart. No nkokheli.